Na, yuav muab suab qua tus lau qaib rau nej saib na. Tus no yog tus qua tag nrho no yog tus uas qua ntog na. Tus qua ntog, tus qua ntog yog tus nyob no na. No tus nyuam qhuav qua tag nrho no na, tus qua ntog ntog qua li no na. Qaib mos mos na. Qaib mos mos. Qaib dawb pob ntseg na, qaib pom ob na tus no na. Qaib pom ob na. Qaib pom ob na, zoo nkauj na, phooj ywg na. Tso kuv tsom tus no me ntsis. Nej saib no kuv tsom tus sab tom no yom. Qua ntog na tus no na. Yog ib tug ua qaib liab lawm na tus no na. Qaib liab lawm. Tso kuv ho los tsom rau tus tom no. Tus tom no yog ib tug liab daj na. Muaj hais los peb teb chaws no yuav hu ua qaib daj no tab sis kuj tsis tau daj heev thiab. Nws liab thiab daj thiab yom, ces muaj hais los teb chaws no ces nws kuj yog ua qaib daj tsawv lawm. Qaib plaub caj dab daj xwb na. Qaib xwab na tus no na. Tus no kuj yog pom ob thiab tus no na. Nws yog pom ob thiab na. Tus no ua plaub qaib qus na tus no. Tus no qua du lug yom. Tus no qua du qua tsis ntog na tus no. Tus no kuv muab tso poj nyuam qhuav muab txhom khi nag hmo xwb na. Tuaj deb tsawv tsom li no nws thiaj li uas qua. Qua li no na, cov phooj ywg. Qaib qua li no na. Kuv yuav mus ze tsawv seb nws qua li cas mam muab rub zoo zoo rau nej saib. Qua li no na, tus no qua nru na, qua me me xwb tsis qua nrov na cov qaib no na. Zoo nkauj na tus no na, tus no ces tseem khwv khwv qis qus kawg na. Los ze ces ua cuag no xwb na. No ces tso pom ib thiab pom ob ua ke ces tsis paub xyov yog pom ib los xyov pom ob cas qus qus li pom uas muaj ntsis qus li pom ib tsawv na yom. Tso pom ib thiab pom ob ua ke na, ces muab cov me nyuam coj los tso sib xyaw lawm ces saib mas hais tias yog pom ob no tiam sis cas tus qaib mas tseem qus li pom ib li no na. Ntshai neeg tsawv tsawv na. Zoo nkauj, ua plaub daj na tus no na, peb hu qaib qus liab daj yom, los yog tias daj liab no na yom. Peb teb chaws no ces qaib qus daj tsis muaj cov daj daj li toj siab, tsis yog cov daj zoo no ces peb hu qaib qus daj no yom, tiam sis daj thiab liab thiab no yom. Zoo nkauj na tus no na. Ntxim nyiam kawg thiab. Ntxim nyiam na, tw tseem zoo nkauj cuag no na, tw no, tw ces tseem zoo nkauj cuag no na. Qaib mos xwb na. Cov tw liag ces tseem zoo nkauj cuag qaib qus na. Kuv muaj ib tug lau qaib qus thiab, nws zoo nkauj, ib nyuag tsuas zoo zog tus no me me thiab xwb na. Muab hais los ko tw ces yeej zoo qhaib qhaib tus no tsawv thiab xwb na. Tus qaib qus ntawd ces yeej zoo tsis txawv tsis deb tus no pes tsawg thiab. No zoo nkauj na, phooj ywg na, ib vau sab laug na tus no na. Zoo nkauj. Tsom no nej saib cov phooj ywg, leej twg tsis nyiam los cia li, leej twg nyiam no los ho hu noog tau na. Muaj tus muab txog nqi tej zaum yuav tso thiab na. Kuv ob tug qaib kuv tso ua ke no na. Nej saib na, pob ntseg dawb na, ib kuj zoo nkauj, tswb tsaig kuj zoo nkauj, plaub kuj zoo nkauj tshiab na tus no na. Cob xub kawg na, leej twg nyiam noog tau na.